Hola, Olita, ¿cómo les va? ¿Todo bien? Buenas noches, buenos días, buenas tardes, sí. Porque en México ya es noche. Lo que vive en México es noche, sí. Estamos otra vez en Spunky. En Roblox, sí. Recuerdo cuando abrí mi cuenta. Cuando tenía esto. Hoy vamos a hacer todos los sonidos de Spunky Pyramid. Y no tanto la limona, empecemos. Primer pirámide, Spunky Pirámide Mr. Soul Horror. Así está muy bonito. Y eso suena. Chido. Siguiente Spunky, pues sí, me gustan esos Spunky Pyramid porque son como hermositos. Spunky no, Spunky Pyramid de Mr. Fun Computer. Ok, así está bien bonito. Y así suena. Ok, vamos por Simón. Porque es que hay no sé por qué, pero el creador le gusta mucho los Spunky Pyramixer y están muchos. A ver, esperen. Esperen, corte. Ok, aquí estamos como Spunky Pyramixer Simón. Y vamos arriba porque sí. Así es, está muy bonito. Y así suena. Ok, siguiente. Spunky Pyramixer Durple. Muy bonito, está muy bonito. Sí, me gusta también este. Y así suena. Ok, un aviso importante. Deben de poner un poquito más de animación la Spunky Pyramixer Durple para que te así está bien. El siguiente, Spunky Pyramixer Tots. O sea, tóxico porque es Tots. Así es bien bonito como Grey. Y así suena. Ok, siguiente. Garnor de terror Spunky Pyramixer. Disculpe por esos sonidos que mi papá está roncando, está durmiendo. Bueno, así es. Está chido. Y así suena. Ok, siguiente. Spunky Pyramid Tots de terror. Así es. Y así suena. Ok, siguiente. Garro Pyramid de Spunky. Ok, a ver si aquí no. Es que no hay como pirámides aquí, pero así es. Garnor y así suena. Ok. Siguiente. El Spunky Pyramid Brut. Ok, así es. Muy bonito y tiene animación de caminar. Y eso suena. Ok,
siguiente. ¿El Sprunky Piramicha ha sido piramida? Ok. Bueno, así es, y así suena. Ok, siguiente. El Sprunky Piramicha Wenda. Estoy diciendo muy rápido, es que sí, porque después se me cabe el tiempo. Bueno, así es Wenda, muy bonita, y así canta. Ok, una pregunta. El Sprunky Pyramid Wenda es como el conociendo al creador, pero ¿y qué? Siguiente. El Sprunky Pyramid Boker de Sprunky Pyramid. Así es, también Natalia. Y así suena. Ok, siguiente. El Sprunky Pyramid Arturo, no sé. Así es, bien bonito caminando. Está bien bonito. Y así suena. Ok, siguiente. Sprunky Pyramid Owax. Ok, así es. Y así suena. Ok, siguiente. El Sprunky Pyramid Mr. Sol, normal. Así es, muy bonito también hermoso. Y así canta. Ok, siguiente. El Sprunky Pyramid Oren. Ok, así es, los que les gusta Oren. Y así suena. Ok, siguiente. El Sprunky Pyramid Gray. Sí, Gray. Ok, así es y así suena. Ok, siguiente. Como yo no hay piramidal, vamos abajo porque hay muchos piramidales. Si quieren que haga un video de enseñarle todos los sonidos a Sprunky Mostaza, le suscríbete, por favor. Bueno, Sprunky Pyramid Terror de ¿cómo se llama? Awards. Así es, y así suena. Ok, siguiente. Sprunky Pyramid Mr. Funk Horror. Así es, y así suena. Ok, siguiente. Sprunky Pyramid Brock, creo que se llama. Okay. Me salió la primera. Así es, muy aterrador. Y así suena. Ok, chicos. Por yo, para mí. Para mí, me conseguí el Sprunky Pyramid Horror, sino para ustedes. Porque si está mucho
horas ayer, el sábado, sí, porque hoy es domingo. Bueno, creo que así es, muy aterrador la verdad el final. Y así suena. Ok chicos, por aquí como yo no tengo Robux, como siempre Robloxiano, pues no tengo al Sprunky Pyramid ni Mr. Black. La verdad es muy bonito ese, pero tengo una pregunta, creadores, tengo una pregunta. ¿Parece Black? ¿Soy yo? ¿O parece Black otro, no sé, que no parece mucho a tu... ¿Cómo? Que no parece mucho a tus Spunkies. Pero ya que. Bueno chicos, si les gusta el video, le suscríbete, por favor. Porque sí. Y si quieren hacer todos los sonidos de Spunky y Mostaza que les gusta tanto. No sé por qué les gusta tanto Spunky y Mostaza. Le suscríbete. Pero, bye.